Ya. Perkara uduk soal gampang. Jadinya. Terus yang dulu jawara gua apa satu. Tuh. Buset. Nah itu jawara abang. Ya iya lu kira pedang-pedang. Sembarangan aja. Iya. Oh, ujung-ujungnya berkait bang. Iya kebak bang, palang pintu mah kagak ada yang salaman. Oh iya, bener juga ya. Ya iya. Kalau begitu bang, Ah. ringan tangan berat di kaki, Terus? Baca bismillah kalau mau mikul. Jadinya, Pantangan bagi saya anak lelaki, Ah. kalau sampai kalah main pukul. Waduh. Jadi jawara mana yang abang mau turunin? Abang mau lihat jawara saya bang? Nah, harus saya pengen tahu. Langsung aja tuh bang ya. Oh, langsung. Nih bang, jawara gua bang. Kecil amat bang. Kancil bukan sembarang kancil, bang. Ya. Di banjir kanal banjirnya sebanggul. Terus? Dia kan kecil bukan sembarang kecil, bang. Ya. Kalau makan habis tiga bakul. Buset. Itu orang kecil. Doyan bang. Udah. Tong keluarin dong, jangan kalah tong. Nah. Coba dah. Eh bang, Ya. Waduh, bang eh, Iya. susah. eh bang. Kenapa? Satunya lupa bang. Ikutin gua. Ya, Marsono. kalau salah. Bang, Bang, dulu rawa. Dulu rawa. Sekarang saya itu babakan. Sekarang saya tuh babakan. Banyak ikan mujair Banyak ikan mujair. yang pada mabok. Yang pada mabuk. Lu gua jawara, Gua jawara. kawakan. Kawakan. Kalau buang air, Kalau buang air. kagak pernah cebok. Nah, kasihan amat itu bang. Lah ngepet ujung-ujungnya. Lumayan dah bang, masih bocah. Udah dah, gua pengen lihat. Keluarin yang nomor. Tuh, bang. Yo. Tuh, lihat. Ngincir aja bang. Udah segitu. Udah bang, jangan banyak-banyak, ntar ngopi ya bareng-bareng. Repot dia. Bener bang. Bang, jangan kata yang begitu. Yang begini juga ada nih timpalannya nih bang. Waduh, ini timbalannya bang. Lo mau tahu nih bang? Ayo. Nih biar begini kecil-kecil si cabai rawit Ah, diternakin di pondok kemiri. Jadinya. Biar kecil dia keluarnya sulit, Ah. baru diberanakin terus lari. Itu orang. Anak kambing. Tuh. Eh neng, keluar mainan lu. Dengar ini. Bang, ada minta-minta pakai kaleng. Jalan salah, kejebur sumur. Encang-encingnya bebe jangan pada meleng, nanti pada nyesel seumur umur. Aduh. Eh neng, tunjukin. Begini. Oh. Ini balok kulit bang, belum isi. Terus isinya kayak gimana? Oh, bang. Ada gua juga. Mana lagi? Aduh, jangan betantang-betantang dong. Ya, wah, mau ngelawan dia. Ya udah. Eh bang, orang manjat. Apa? Orang manjat ngambil sembahyang hati-hati, tangannya licin. Hah? Daripada cerita gak sampai lu pilih mati, apa mau dibatalin? Udah batalin aja pulang, ntar gua jadi nganten. Ngantar dulu, enak aja baru bisa nangis. Batalin mah. Dalam peti ada panah, ngambil kampak di Cibubur. Daripada gua mati kepala tanah, setapak pun gua kagak bakal mundur. Wah. Emang gua gak bakal mundur. Belakang gua banyak pesan PA. Wah. Oh, oh bang, rubuh. Bagaimana bang? Lu gaya lu sebaku ya, cewek kalah lu. Balon-balon. Udah kasih malu gua tiga. Kalah tua bang. Iya salah tua. Iya. Ada lagi bang? Banyak. Banyak. Oh, turunin. Jangan makan dong banyak lu. Oh, ini jawara bang. Ya. Juga ada timpalannya. Mana dia? Keluar lu. Habisin dong. Eh bang, makan murah, makan di warteg. Makan rawan, masakan Jawa. Situ Jawara, padanya bentek. Situ Jawara, pagalan gua. Ser galon aqua. Bang, pohon waru banyak ulat bulu. Dimakan burung kutilang, burung perkutut. Kagak tega bolan lu, badan lu kagak makan kentut. Nah, kita pulang bang. Apaan? Berarti pohon. Bang, jangan apa-apa. Ini bang. Jadi rame amat ya. Asal ada gebukin-gebukin. Aduh, mana malu ini mama maaf. Ayo dah, lu keluarin dah. Salah lo, cabut. Jangan bikin malu gua lo ya. Bang, gua heran yang dikeluarin badannya lampis semua. Lu emang niatan badan lu gede-gede. Nah, jelas bawaan dari nganten, Bang. Lihat aja. Iya, lu lega, badannya lega. Jawara gua lega juga. Lah ayo. Bang, temen gua lu bikin keok, Bang. Ini hari lu gua yang bikin keok, Bang. Bang, lebaran makan rengginang dijemur di atas pagar. Bang, lu jangan lu senang, Bang. Nih kenalin Mas Soek yang masih seger. Apa aja, Bang Sek? Biji mata lu, Soek. Bang, di sana gonggok, di sini gonggok. Bumbu hitam jangan dimatiin. Lu jago, gua lebih jago. Emang? Kita berantem gua bukti. Enak aja lu adek gua lu bikin beda jatuh. Lu emang apa? Lu juga bego. Lu gimana sih? Buset, tadi sarapan 2 piring, giliran berantem kalah, malu-malu ke baru aja lu. Masih nonton? Wah, bukan main, Bang. Kelihatannya doang kurus. Wah, tenaganya gede juga. Udah, lawan lu. Lanjutin, jangan pakai lama. Gua udah gerak. Pasang kuping ngebayar-bayar, Bang. Dulu babot, sekarang peralon. Peralon dulu, jaga jaringan. Bang, dia kalah, gua belum. Kenalin Imat Bal, dia belum punya tandingan. Lu belum punya tandingan? Belum. Ini tandingan lu. Mana? Depan lu PA. Oh, salah. Lanjut. Bang, anak kecebong, anak bekicot. Ya. Ketan hitam buat racikan jamu. Enak. Bang, lu gak usah kebanyakan bacot. Mendingan kita berantem buat kita ilmu. Buset deh, Bang. Ayo, Bang. Buat baru jangan itu, Bang. Maju lu, Bang. Ayo. Tolong aja, tolong. Jangan dulu. Gua mau tolong. Tolong apanya? Istrinya. Buset. Tolong istrinya lu. Ayo. Nah, jangan curang lo main pakai golok. Tang dulu. Golok aja lu, Bang. Hei. Denger ini. Lu pakai golok. Tang dulu. Dulu. Bang, dia pakai golok gimana, Bang? Hah? Lampung bawa golok nggak? Mati dari gua, Bang. Agak sama. Ini bagaimana urusannya, Bang? Terusin. Lah kalau sampai bacok? Abang tanggung jawab. Berani. Lanjut. Tenang, ditanggung. Bang, dari Kalibata ke Glodok yang gua cari burung perkutut. Jangan kan ngeluarin golok, ame pisau kagak bakal gua takut. Kenapa lu kagak takut? Bahkan gua banyak orang PA banget lu. Waduh, buset jadi sewot. Bang, makan keju di depan gerbang. Maju lu, Bang. Bang, Bang, berang-berang naik pangkat. Apaan tuh? Berangkat. Awas. Sabar, Bang. Bang, dengerin lagi. Jalan blok menuju getek, getek dulu banyak yang bikin. Ini golok udah digetek, bentar lagi pala lu yang gua bakal selipin. Masih si paranoia lu, Bang. Gua apa lu? Gua apaan tahu gua. Lanjut. Bang, pokoknya gua harus jangan gitu, Bang. Maju dulu, Bang. Buset, Bang. Berang-berang naik pangkat. Apaan? Berang. Bang, bang. Awas, kayak kalian. pakai lama, habisin. Udah. Hei, nah, udah kayak maling. Aduh, lu banyak. Habisin tanggung. Bang, tenang dulu. Nah. Ayo, Bang, lawan, Bang. Sama-sama tuh. Mana lagi bang lawan gua? Lu kagak tahu? Mau. Sama-sama. Harkat martabat gua titipin sama lu. Sikat. Oh jadi lu bang lawan gua? Siapa lagi di sini? Dengar ini. Ya. Pohon jambu jangan di bang. Terus. Bantu bang. Terus, sini, Bang. Mamang. Bantuin gua bang. Dimanggil mamang. Jangan ngomong. Lari. Bang nggak usah banyak bacot bang. Siang hari keliat kancil itu perawan pada ngaca. Kalau berani zaman anak kecil, lu lawan si biang bocah. Bang jalan-jalan ke Terogong, tukang aqua mainin golek. Lu kalau ngomong jangan kelewat sombong, muka lu aja kayak sabun colek. Bang lu dengerin bang. Terus, Bang orang aqua main golek, belinya di tanah kusir. Biar kata muka gua kayak sabun colek, perawan pun pada naksir. Mana dia perawannya kagak ada di sini. Ih, perawan. Masih pentil. Lanjut bang. Bang, makan keju di pinggir gerbang. Terus? Itu keju enak dinikmatin. Kalau berani maju lu bang, maju saka gua matiin. Hap, Kenapa? Lah ada bang baru di depan tuh. Berantem kayak kucing kawin. Jalannya kok tenang obat, suaranya doang kenceng. Overdosis orang ini. Yo, habisin. Yo. Bola, suara lo. Lu parah lu, mata lu kemana sih lu? Lu kotok ayam. Kotak ayam lagi bang. Itu juara lu lawannya. Lanjut lu bang, lawan gua bang. Musiki. Musikin. Dia pengen dimusikin. Lu apa sih dah? Bang banget, heboh. Aduh. Ayo, kuning kurangin ntar lu kalau ngamuk. Udah lanjut, iringin. Bang, kali ini gua lawan lu pakai senjata nih bang. Buset. Apa lo? Pakai senjata lah. Ramit, minjem, beli. Nih, gua kasih. Bang Baron, dia pakai senjata tajam lagi. Iya, kita siapin. Nah, kita mah tangan kosong bagaimana? Nah, takut. Bukan main. Cakep. Lanjut. Kata Bang Baron lanjut. Ujung gue juga mati. Iya gue juga mati. Nyuruh dia. Buset. Ini udah dibayar. Lanjutin. Biar beler juga gak apa-apa. Lawan. Lawan dong. Lawan. Iya lawan udah semua. Yaudah bang, kita pesen ya. Pesen apa? Tolong jagain bini sama anak kita. Buset. Ya. Ya. Yuk, bismillah. Aduh. Awas terus jagain. Lu makan banyak tadi nyampe kata Pak Warsono suruh makan dulu sarapan makan lawan lu kalah. Aduh, bikin malu gua aja lu. Gimana? Kelar bang urusan? Oke bang, ya. Tapi saya bisik-bisik sama juragan saya tadi bang di belakang. Bisik-bisik lagi. Bisik-bisik lagi. Apa katanya? Kata dia begini bang. Ah, Ke Tanah Abang beli kain bulat, terus? Beli kain satin di pasar Keranji. Ya. Perkara berantem jawara abang emang hebat. Ya. Cuma juragan saya pengen dengar tuh pengantin bisa mengaji. Nah, Ya, salah. Sambung. Oh, jadi pakai ngaji bang? Kagak bang. Kagak ada lagi nih. Kagak ada cerita bang. Terakhir. Terakhir. Bentar dulu, saya tanya dulu. Tanya. Bang Baron. Katanya disuruh ngaji bang. Ya, siap. Silakan maju. Waduh, ini dia mana gantengan gua ya bang ya. Hahaha. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah bang, syarat udah abang penuhin. Jadi saya kagak pakai halang lintang lagi dah bang dah. Udah cukup bang. Cukup bang. Bang, biar kate bacaannya pendek, cuma Al-Fatihah ini induknya Al-Quran bang. Bener bang. Al-Fatihah itu sebagai pembuka, Betul. ya. Saya setuju sama abang. Sebagai pembuka induknya Al-Quran. Jadi bisa diterima nih bang. Saya terima dah bang. Bisa masuk. Bisa masuk bang. Kalau begitu bang, kalau di sini masuk, bakar terasi jangan ditusuk, mandinya bawa di tengah taman. Terima kasih diizinin masuk, saya kawal pengantin biar aman. Waduh, ayo bang, silakan masuk bang kalau gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.